Tere, te vaatate Kaitseliidu 100. aastale pühendatud saatesarja Eesti Kaitseliit 100 11. saadet. Me oleme Kaitseväe keskpolügoonil ja käes on sügisvihmade aeg ja suurte Kaitseliidu õppuste aeg. Me tulime täna siia sellepärast, et Rapla malev viib keskpolügoonil täna läbi lahinglaskmisi ja me tulime vaatama, kuidas need lahinglaskmised kulgevad. Killuvestide ja kiivritega varustatud ajakirjanikud lubati Rapla maleva lahinglaskmisi salvestama pärast manitsust, et kaamera ja inimesed tohivad liikuda ainult positsioonide taga ja tagasilöögiti tulistavale tankitõrjekahurile tohib läheneda mitte ligemale kui 25 meetrit. Muide, keelu mõttes sai varsti iga mees aru, kui lasu tekitatud lööklaine mitmesaja meetri kauguselt kohale jõudis. Täna toimub Kaitseväe keskpolügoonil Rapla maleva rühma lahinglaskmiste harjutus, kus harjutatakse rühma kaitset erinevate kaitseelementidega. Teil on kirjas, et väga paljudest erinevatest relvad lastakse. Jah, lastakse käsitulirelvadest AK-4, lastakse raske kuulipildujast, tankitõrjekahurist ja kõikidest siis standardsetest jakku kuuluvatest relvadest. Kas Kaitseliidu rühma üks tulejõud on sama suur kui Kaitseväelgi või? Jah, tegemist on täpselt samasuguse täpselt samasuguse relvastusega, et siin erinevust ei ole. Lahinglaskmised toimusid Kaitseväe keskpolügoonil laupäeval 6. oktoobril Paduvihmas ja Poris. Just selline, nagu ekraanilt näete, pidigi olema ehtne jalaväelase ilm. Lahinglaskmised on sõjaväelise väljaõppe üks kõige komplitseeritum üritus, kus tingimused on viidud reaalsele lahingolukorrale võimalikult lähedaseks. Seekord mängis oma osa kaasa ka ilm. Päris sõjas, aga just nii ongi. Kui sul on niigi paha ja ebamugav olla, siis oota lisa. Sõdur peab aga kõigega toime tulema. Lakkamatu, kord-korralt tugevneva vihma all said Rapla kaitseliitlased proovida kõiki nende käsutuses olevaid jaole ja rühmale ette nähtud relvi. Alates automaatidest ja erikaliibriga kuulipritsidest kuni juba nimetatud tankitõrje suurtükini välja. Sest lahinglaskmised on need, mis on lahingule kõige sarnasem harjutus, mida me saame teha. Kõigepealt harjutatakse siis kuidas, et enne seda, kui päris niisuguse lahingmoona ju või sõdurite keeles terava moona juurde minnakse? No siin samas kõigepealt enne, kui me lahingpadrunitega laskma hakkame, harjutame ka paukpadrunitega kõik need samad elemendid läbi ja need samad elemendid, mida me siin harjutame, on nii-öelda varasemalt ka õppuste ja õppekäigus omandatud siis drillid ja drillid siis, mida kasutatakse. Kaitseväe suured juhid, kindralid on öelnud, et selline vihmane ilm on jalaväelase ilm. Kas te olete spetsiaalselt tellinud selle ilma tänaseks päevaks, et mehed paremini oma ülesandeid mõistaksid või? Just isiklikult saatsingi taotluse aasta varem ette ära, et kindlasti selle ilma saaks, et see kõik ongi nii planeeritud. Praegu on väljas üks rühm ainult või on? Siin oleme täpselt ühe rühmaga olemegi. Et lisaelemendina siis tankitõrje, mis nii-öelda rühma koosseisus ei ole, aga tegutseb koos rühmaga praegu. Niisiis, õppuste eesmärk oli harjutada relvakoolituse läbinud kaitseliitlasi kasutama kõikide nende käsutuses olevate relvade koondatud tuletõhusust ja jõudu nii rünnakul kui ka kaitses mitmesuguste sihtmärkide hävitamiseks. Lahinglaskmisi korraldatakse Rapla malevas traditsiooniliselt laskelaagri nime all. Leitnant Miko Allikmäe on selliseid õppusi korraldanud juba palju. Te olete profisõjaväelane või samuti tavaline kaitseliitlane, vabatahtlik, nagu teisedki? Mina olen tegevväelane, eks siis see, kellel makstakse palka selle töö eest ja nii-öelda karjääri siis tegevväelane on õige termin. Ütlesite, olete 1. augustist väljaõppe ülem Rapla malevas? Jah, eks siis augustist olen Rapla maleva operatiivväljaõppe ülem, varasemalt siis Kaitseväes teeninud. Kaitseliidu ja Kaitseväe vahel käib niisugune ohvitseride rotatsioon, et kord siin mõned aastad Kaitseliidus jälle Kaitseväe tagasi. Jah, võib ka nii öelda, et on seda rotatsiooni, aga eelkõige siis minu liikumine konkreetselt pigem sellest, et oma enda kogemuse, mida Kaitseväest tahtsin saada, sain kätte ja praegu siis kodule lähemale. Kas need õppused on teil organiseerida esimesed või mitmendad juba? Sellised Kaitseliiduga on esimesed. Kaitseväes sarnaseid oleme teinud ennem ka. Lühikeste valangutega sihtmärkide pihta! Lühikeste valangutega sihtmärkide pihta, tull!
Kaitseliidu Rapla maleva laskurrühma iga jagu sai osaleda nii rünnakul, positsioonide vahetusel kui ka kaitses. Rühma kõik 3 jagu roteerusid positsioonidel ning kui väljaõppeülemate poolt tulistati taevasse signaalrakett, asusid kaitseliitlased tegevusse. Et keerulised õppused pole neile esmakordsed, seda näitavad rakmetel ja killuvestidel olevad märgid. Järgmine kuulipidaja mees tuleb järjekorda. Mida need mehed, kes täna on siin lahinglaskmistel selleks teinud on, et lahinglaskmisesse pääseda? Neil on mingisugune eelnev väljaõppe kindlasti? Kindlasti neid on teinud test 1 ja 3 selleks, et siia pääseda. Ja kindlasti nad ennem lasknud varem. Ja et siia üldse teravmoonaga lasta harjutasime selleks paukmoonaga hommikul. Teeme televaataja oleks selleks ajad, mis see testid on? Test 1 on see, kus õpitakse relva ohutult käsitlema, relvaga ringi käima ja test 3 on siis aja peale laskmine ja sinna juurde samamoodi ohutustehnika eelkõige. Ohutustehnika on nagu väga põhiline asi, mida enne lahinglaskmist on vaja õppida. Jaa, seda näete ka siin, et keegi ennem ei liiguta, kui tuleb selle jaoks vastav luba ja siis alles hakkavad liigutama inimesed ennast. Nüüd on uued käsusõnad, et vanasti oli, et iga väikese liigutuseks oli eraldi käsk, et relv, lae ja kaitseriivista ja siis on, aga nüüd on vist ainult oma sihtmärkide pihta tuld ja kõik. Ei, ikka selle jaoks on ka eelkäsk, et relv valmista ette, see tähendab seda, et relv pannakse salv alla, laetakse ja siis läheb lahti käsu peale. Kui mitu lahinglaskmist teil selle rühmaga juba toimunud on või milles on veel plaanis teha? Oma rühmaga iseenesest on väga raske nagu tervet seda rühma kokku saada vabatahtlikele. Aga me teeme seda kindlasti malevkompani peale ja sealt saame rühmatäie rahvast kokku ja siis teeme oma laskmised ära. Kes te oma eraelus olete? Ehitaja, jah. Niisiis, nagu äsja kuulsite, on lahinglaskmistel esmatähtis ohutustehnika. Padruneid antakse küll palju, aga iga mees ja naine vastutab oma relva eest ja iga lasu eest ka isiklikult. Leek ehk trasserkuulid näitavad, kuidas pärast rikošetti lähevad kuulid nii-öelda jalutama. Nad ei lenda enam pikka maad, aga on ettearvamata trajektooriga ja siin võiks olla näitlik õppematerjal kas või jahimeestele ja seletus sellele, miks meie telekaamera võis liikuda vaid laskurite selja taga. Peab ette ka näitama. Näitame. Tuleb selja tagant. Esineb ka relvade tõrkeid. Seda ikka juhtub, et mõni püss ei taha just siis, kui vaja tulistada. Mõni relv tahab lihtsalt rohkelt relvaõli, aga mõni vajab ka lahtivõtmist, puhastamist ja tähelepanelikku kokkupanekut. Kui oma relv tõrgub, siis annab kaitseliitlane laetud salved kamraadile, saab vastu tema tühjaks lastud salved ja kui vaja, laeb need uuesti. Kõige lõpuks on instruktorite õpetused ja tagasiside. Siis Delta ja Jaaõlem võiks olla natuke rohkem koos. Jaaõlem kaardis oli siin nurgas, Delta oli seal. Delta! Ja mitte keegi dubleeri ka. Selle jaoks on ka juba suhtlus, mida peab rääkima. Kaitseliitlaste meeleolu lahinglaskmistel on tõelisest jalaväe ilmast hoolimata või ehk just tänu sellele täis bravuurset naljatuju. Sõjaväes nagu sõjaväes ikka. Kuradi asi on kael all. Mis asi see küll on? Ma ei jätta sulle. Ma püksi ei taha panna, läks liiga tuline. Niisiis olime kehva ilmaga õppusel. Õnneks pole tegemist siiski päris lahinguga ja iga kaitseliitlane teab, et õhtul peale relvade puhastamist ja kojusõitu ootavad teda soojas õduses kodus omaksed. Nende nimel, Eesti riigi ja rahu nimel tasub pingutada. Tallinna malevas toimus oktoobrikuu alguses pealike vahetus. Senine Tallinna maleva pealik kolonelleitnant Toomas Väli andis ameti piduliku tseremoonia käigus üle maleva uuele pealikule kolonelleitnant Janno Märkile.
Tallinna maleva pealiku kohalt lahkunud kolonelleitnant Toomas Väli jätkab teenistust Kaitseliidu peastaabi operatiiv- ja planeerimisosakonna ülema ametikohal. Kasutame juhust ja küsitleme Tallinna maleva uut pealikut ning Kaitseliidu peastaabi uut operatiivosakonna ülemat, millise sisetundega nad oma uutele ametipostidele asusid. Kolonel Janno Märk, et olete Afganistani ja Iraagi sõjakogemusega ohvitser, et kuidas seda sõjakogemust saab Kaitseliidu maleva juhtimisel ära kasutada, et kokku treenitud lahingüksuse ja amatöörsõjameeste juhtimise vahel on ju vahe? Ja ma kõigepealt ütleks seda, et rahvusvahelises sõjalises operatsioonis osalemine on ohvitseri teenistuskäigu tavapärane selline orgaaniline osa ja see on väga oluline siis ohvitseri nii personaalses kui professionaalses arengus. Ja Tallinna malev kui Eesti kõige suurem malev, selle juhtimine kõigepealt on suur au ja privileeg ja ma ei diferentseeriks Tallinna malevat kuidagi regulaarväest või nii nagu te mainisite, siis professionaalsetest üksustest, et ma pean ka Tallinna malevat väga professionaalseks üksuseks. Kas tavaline kaitseliitlane märkab ka seda, et Tallinnas on pealik vahetanud ja on tekkinud Kaitseliidu see uus operatiivosakonna ülem? Ma arvan, et see teadmine jõuab kaitseliitlastele nüüd läbi Sõduri FM-i, et eks ta loomulikult läheb allapoole, et on ju tehtud teavitus selles mõttes, et malevkonna pealikud ja üksuste ülemad teavad ja mööda seda nii-öelda juhtimisahelat läheb see info kindlasti allapoole. Teine on ka nii-öelda avalik teavitamine, ikkagi Kaitseliidu koduleheküljel vastavad uudised olid üleval ja samamoodi Facebooki nendes kõnegruppides ja see teadmine, et aga siis ükski pealik ei jää ju 10 aastaks oma koha peale, et see on ka ju kõigile aru saada. Et uued väljakutsed ja mina soovin uuele pealikule ainult jõudu ja edu. Ma usun, et sisekommunikatsioon Tallinna malevas toimib väga hästi, et ma usun küll, et see on jõudnud iga viimase kui kaitseliitlaseni see informatsioon, et maleva pealik on vahetunud ja ma usun, et ka eelmine pealik on teinud väga head tööd ja latt on minu jaoks seatud väga kõrgele. Ja minu jaoks on väljakutse, ütleme, seda, mis on juba tehtud, alal hoida ja edasi arendada. Kaitseliidul on tulnud järjest tõsisemad ülesanded panustada siis nii tavatus sõjapidamises kui konventsionaalses sõjapidamises ja Kaitseliit tervikuna, sealhulgas Tallinna malev, on ka meie riigikaitse orgaaniline osa. Et Kaitseliit on nagu väike ühiskond ühiskonnas, et oma tegevuste ja oma trennidega ja üldharidavate loengutega, et kas iga maleva pealik teeb oma poliitika näiteks, nimetame seda poliitikaks, eks ole, malevas või? Tark pealik ikkagi enne seda, kui ta hakkab midagi muutma, vaatab, et kuidas asjad toimivad ja kui asjad toimivad, siis ilmselgelt neid nagu väga palju muuta ei ole. Et võib-olla et Tallinna maleva eripära on, et meil on palju ka sellist nii-öelda tegevust, mis ei ole puhtalt sõjaline, alates käsitsi võitluse trennidest, mille arved teinekord staabiülemal panevad kulmu kibrutama ja meil on oma nii-öelda Toompea malevkonnas näiteks on see Toompea akadeemia, kus kutsutakse erinevaid inimesi kuulama ja esinema ja ma arvan, et eks see tegevus kõik jätkub. Kas teil on oma nägemus Kaitseliidu Tallinna maleva juhtimisest, et mida peaks nagu siin järgmisena tegema, tugevdama või kuhu rõhud panema hoopis? Jaa, kindlasti on, et seda ametit üle võttes ma olen väga selged prioriteedid seadnud iseendale kui maleva juhile ja ma olen 3 sellist nagu suunda või prioriteeti seadnud. Esimene nendest on vaba tahte alalhoidmine, edasiarendamine. Teiseks mõtestatud väljaõppe läbiviimine ja reaalse lahinguvalmiduse edasiarendamine. Nüüd alustades esimesest ehk vabast tahtest, Kaitseliit organisatsioonina on vaba tahte defineerinud raskuskeskmena ja sellest me ei saa mööda vaadata, seda me peame alal hoidma ja edasi arendama läbi mõtestatud väljaõppe ja reaalse lahinguvalmiduse. Nüüd
eelnevalt juba mainisin, et Kaitseliidul on väga selged riigikaitselised ülesanded ja arvestades siis Tallinna maleva vastutusala ja ka Põhja maakaitseringkonna vastutusala, siis Kaitseväe operatiivstruktuuri kontekstis, siis sellest lähtuvalt väljaõppe osas on kindlasti prioriteedid meil linnalahingu väljaõppe ja võimete arendamine ja teiseks tavatu sõjapidamise oskuste siis edasiarendamine. Kui palju tegelikult võtab inimesel aega, kui ta tuleb täiesti puhta lehena Kaitseliitu? Ta vaatab meie saadet, ta näeb, et me tegeleme huvitavate asjadega Kaitseliidus ja tahaks liituda. Kui kiiresti temal võtaks aega, et jõuda lahinglaskmisteni? Ma usun, et mida selleks tegema peab kõigepealt tahtma ja kui on tahe ja motivatsioon, siis jõuab nende lahinglaskmisteni üsna kiiresti. Kaitseliit tagab kõigepealt sõdurioskuste kursuse liitujale ja sõltuvalt siis selle liituja vanusest, eelnevast professioonist, füüsilistest võimetest ja enda soovidest on väga erinevad teid, kuidas siis Kaitseliidus edasi toimetada ja riigikaitsesse panustada. No see võtab aega selles mõttes, et kõigepealt ikkagi tuleb endas selgusele jõuda, et teha see otsus, et kas ma nüüd Kaitseliidus teenin relv käes või teenin ma Kaitseliitu või Eesti riiki kuidagi teistmoodi, kas siis toetajaliikmena. Kui sa oled otsustanud, et sa tahad teenida relv käes, siis ju kõik sõltub sellest, milline on su eelnev taust. Kui sa oled läbinud Kaitseväes ajateenistuse, siis ma arvan, et see Kaitseliidu liikmeks astumine tähendab seda, et sa järgmisel päeval võid minna sisuliselt kompaniil ka koos lahinglaskmistele. Kui sul eelnev sõjaline taust puudub ja sa oled puhas tsiviilinimene, sa pead ennem kõigepealt läbi käima sõdurioskuste kursuse, mis on niisugune 10–11 nädalavahetust Tallinna malevast, ta isegi venib vähe pikemaks, sellepärast et need nii-öelda relvaoskustestid ja relvaoskustrillid, millele selles sõdurioskuste kursusele palju tähelepanu pööratakse, et see võimaldab nii-öelda sellel inimesel, kes ennem relvadega kokku puutunud, olla ohutu endale ja teistele. Sest see on nagu see relvade kasutamise oskus või oskus relva õieti käidelda, et see on alus, et sealt saab edasi minna juba vähe keerulisemate asjadele. Ma pakun ikkagi, et nii-öelda tsiviilisikust lahinglaskmisteni, see on niisugune aasta või rohkem. Inimesed saavad, kes tulevad Kaitseliitu, saavad seda valida ise? See on nüüd jah, sellest inimesest endast kinni. Kui ta tahab nii-öelda olla selles võitlejate kategoorias, ehk mitte võimendaja või võimaldaja, siis see nüüd on see tahtmine, mis viib läbi mehed ja naised läbi halli kivi. Et ma nüüd jälle selles oma eelmises ametis Tallinna malevas, et kui meil seal ikkagi oli sõduri baaskursus või sõdurioskuste kursusel alustas 80 inimest ja sellest lõpetas 40, siis see näitab seda, et seal nagu hinnaalandust ei tehta. Et on neid, kes ikkagi ühel hetkel ütlevad, et see ikka ei ole päris see. Ei saa tõenäoliselt öelda, et igaüks saab nüüd täiesti vabalt valida, et siin ikkagi peab inimese tahe ja riigi vajadus kokku minema, aga Kaitseliit organisatsioonina on paindlik siis leidmaks selliseid lahendusi, et siis maksimaalselt mõlema osapoole huvid oleksid kaitstud. Kui palju noori inimesi tänapäeval Kaitseliit tuleb, kui palju teie malevapealikuks oleku ajal Tallinna malev kasvas näiteks? See on niisugune keeruline küsimus, et see on see suur vale, väike vale statistika. Et tegelikult me räägime, toome nüüd konkreetselt Tallinna maleva näite, et juba eelmise pealiku kolonel Aabeli ajal, et hakkas see maleva isikukoosseis kasvama. Et eriti muidugi tuli juurde väga palju inimesi peale seda 2014. aasta Ukraina sündmusi. Aga ma arvan, et kuskil viimase 4 aasta jooksul see kasv on olnud niisugune 400–450 kaitseliitlast. Et ütleme niimoodi, et me oleme alati olnud positiivses saldos. Et malev on kasvanud ja selle üle on hea meel ja samamoodi kogu Kaitseliit tervikuna, et ikkagi liikmeskond on kasvanud. Kui palju noori tänapäeval Kaitseväest peale oma ajateenistust oleksid valmis tulema Kaitseliitu? Te olete Kaitseväest tulnud ohvitser, võib-olla te näete seda just praegust momenti kõige paremini? No peaks võib-olla sellest alustama, et Kaitseliidu noorliikmed, kes jõuavad ajateenistusse, siis on meil põhimõte, et Kaitseliidu liikmed, kes läbivad ajateenistuse, määratakse sõja- ja ametikohtadele Kaitseliidu üksustesse.
ehk siis kaitseliitlased, kes on enne ajateenistust juba selles organisatsioonis alustanud, suure tõenäosusega jätkavad ka oma reservteenistust Kaitseliidus. Nüüd ajateenijad, kes ei ole Kaitseliiduga liitunud, siis on see võimalus neil kindlasti olemas ja võib-olla sellist protsenti on nagu raske välja tuua, küll ühiskondlikud arengud mõjutavad Kaitseliiduga liitumisi, et erinevad kriisid tekitavad ka juba sellise liitumislaineid. Kas noored üldiselt tulevad meelsasti tänapäeval Kaitseliitu? Tegelikult noori tuleb, et see nagu torkab nagu silma ja eks noori tuleb ka läbi noorteorganisatsioonide, et kui sa oled ikkagi olnud aktiivne kodutütar või aktiivne noor Kotkas, et ühel hetkel ikkagi see tegevus, et sul on nagu nädalavahetused mõistlikult sisustatud, mitte nagu mingite tahvlite taga, et see ikkagi tõmbab noori ka ligi. Kaitseliit on väga unikaalne organisatsioon ja nii nagu te mainisite, selline kogu perele võimalusi, eneseteostusvõimalusi pakkuv organisatsioon ja see kindlasti soodustab siis noorema generatsiooni liitumist nii Kaitseliiduga kui ka siis riigikaitsesse kui tervikusse panustamist. Kaitseliit saab nüüd siis kuu aja pärast 100-aastaseks, et kuidas Kaitseliidu üks juhtidest, Toomas Väli, kolonelleitnant, kirjeldaks Kaitseliitu, mis sõnadega saab teda kirjeldada? Eesti Kaitseliit on Eesti iseseisvuse pant. Ta on Eesti esimene organisatsioon, riiklik organisatsioon. Kui kõik ülejäänud asjad võivad mitte toimida, siis Kaitseliit toimib endiselt. Kaitseliit on see üle-eestiline turvavaip. Kaitseliit, mis tõmbab endasse kogu Eesti ühiskonda, alates ülikooli professorist lõpetades invaliidist töötuga. Kaitseliidul on väga palju rolle ühiskonnas. Kõigepealt võib-olla esmane riigikaitseline roll, ühiskonna sidususe suurendaja roll, ka võime kuni sotsiaalsete rollideni välja, pakkudes lastele ja noortele huvitegevusi läbi oma noorteorganisatsioonide ja ka naisterahvastele läbi Naiskodukaitse väga erinevaid väljundeid. Et Kaitseliit on väga unikaalne organisatsioon ja pakkudes ka riigikaitsesse unikaalseid võimeid. Kas Kaitseliit võiks kunagi kasvada sama suureks, kui ta oli esimese Eesti Vabariigi ajal, 42 000 meest? Praegu on meid 20 000 umbes. No tõenäoliselt oli ühiskond ka tol ajal teistsugune ja võib-olla inimeste ka sellised vaba ja eneseteostusvõimalused olid teistsugused. Tänapäeva sellises globaliseeruvas maailmas ma julge seda lubada, et me jõuaksime 40 000 liikmeni mingis perspektiivis, aga kasvamiseks on Kaitseliit kindlasti võimeline. Kuhu Kaitseliit võiks areneda ja kuidas teie kutsuksite inimesi liituma Kaitseliiduga? Kaitseliidu riigikaitseline roll on järjest konkreetsemaks muutunud ja Kaitseliidu, ka sellega seoses Kaitseliidu väljakutsed on järjest tõsisemaks muutunud, kui me räägime siis sõjalisest riigi kaitsest ja reaalsete lahingüksustega riigikaitsesse panustamisel. Et see on kindlasti üks arengusuund, mis pakub siis nii võimalusi kui ka väljakutseid Kaitseliidu jaoks. Kuidas teie kutsuksite Eesti Vabariigi kodanikke liituma Kaitseliiduga? Milliste sõnadega? Meil on toredad inimesed ja ma arvan, et see on organisatsioon, millesse tasub panustada ja mida tasub usaldada ja tere tulemast siia. See on hea klubi, Eesti parim klubi. Et kui sa soovid panustada Eesti riigikaitsesse, siis liitu Kaitseliiduga.